Йылда үткәрелеп килгән Һылыукай башҡорт һылыуҙары конкурсы тәү тапҡыр Бөтә Рәсәй исеме аҫтында үҙ эшен башланы. Быйыл кастингтар Рәсәйҙең 11 төбәгендә һәм Башҡортостандың 9 округында үтәсәк. 5-6 сентябрь Нефтекама ҡалаһы һәм Асҡын районы Урмияҙ ауылында һайлап алыу туры старт алды. Һылыукай конкурсы ул беҙҙең республика халыҡ ижады үҙәгенең традицияға әйләнеп киткән тур проекттарының береһе. Быйыл Һылыукай конкурсы 28-нче тапҡыр үткәрелә. Бай тарихлы был сара һәм нимәһе әһәмиәтле, быйыл Һылыукай конкурсы беренсе тапҡыр Бөтә Рәсәй статусына әүерелде, сөнки ул беҙҙең Башҡортостанда гына түгел, күрше һәм беҙҙең милләттәштәребеҙ йәшәгән Рәсәй Федерациясының региондарында да улар беҙҙең 11, шул уҡ Мәскәү һәм Санкт-Петербург ҡалаларында үтәсәк. Шуға күрә мына ошо Һылыукай конкурсының тарихына беҙ ниндәйҙер үҙгәреш керттек һәм әлбиттә ул беҙҙең республика башлығына рәхмәт һәм Башҡортостан хөкүмәтенә рәхмәт, Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығына рәхмәт һәм киләсәктә лә Алла бойорһа, мына ошо проект ошондай форматта үтәсәк. Беҙ шат бөгөн һеҙҙе Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары Һылыукай 2020 матурлыҡ конкурсының һайлап алыу турында сәләмләргә. Төньяҡ Көнбайыш округында үткән һайлап алыу туры этабында 10-дан ашыу Нефтекама, Ҡалтасы, Краснокама, Яңауыл райондары ҡыҙҙары ҡатнашты. Бәйге шарттары буйынса гүзәллек бәйгеһендә 16-нан 25 йәшкә тиклемгә ҡыҙҙар ҡатнаша ала. Башҡорт телендә һөйләшеү, башҡорт халҡы тарихын һәм мәҙәниәтен белеү, тәбиғи матурлығы, буйы 165 сантиметрҙан да кәм булмауы мөһим. Хәйерле юл, Һылыухайҙар, йүнештәр һеҙгә. Иң популяр гүзәллек бәйгеһенең финалына үтер өсөн ҡатнашыусыларға үҙҙәрен 3 этапта күрһәтеү шарт. Ул ҡыҫҡаса үҙең менән таныштырыу, дефиле һәм ижади бәйге. Был талаптар күрәһең, һынау тотоусы ҡыҙҙарға ауыр бирелмәне. Улар жюри ағзалары иғтибарына йыр һәм бейеү тәҡдим итте. Төньяҡ Көнбайыш округында баһалама ағзалары ҡарары менән Гран-при еңеүсеһе тип Яңауыл районынан Эльвина Әхмәтова билдәләнде. Еңеүсегә бәйге бағымсыларынан ҡиммәтле бүләктәр һәм диплом тапшырылды. Һылыукай милләт байлығы компанияһынан милли стильләштерелгән түшелдереп биләүсе менән бүләкләнә. Был конкурста мин икенсе тапҡыр ҡатнашам. Шуға нисектер уверенности бит инде күберәк булды. Ҡыҙҙар бик матур. Шуға үҙемдең еңеүемә ашылмаған инем. Дөрөҫөн генә әйткәндә, мин бик шат. Рәхмәт ошо конкурсҡа. Беренсе урынды Яңауыл районынан Гөлфиә Миңлеғолова, икенсе урынды Нефтекама ҡалаһынан Әлиә Ғилемханова, өсөнсө урынды Ҡалтасы районынан Әлфиә Ямурова яуланы. Һылыукай 2020! Бәйгенең төбәк турының Төньяҡ округында Асҡын, Балтас, Борай, Ҡариҙел, Мишкә, Тәтешле райондары инде. Улар араһынан Гран-при Борай районынан Айгүзәл Исхаковала. Беренсе урын Асҡын ҡыҙы Диана Ғилфановала булһа, икенсе һәм өсөнсө урында Балтас ҡыҙҙары Камила Усманова менән Диана Хаматханова еңеүсе итеп билдәләнде. Өфөгә мин һәйбәт итеп әлбиттә әҙерләнәсәкмен, уҡытыусыларым менән, кәрәккән кешеләрем менән. Бындай конкурстарда ҡатнашырға бик ҡурҡа инем. Кемгәдер булышырға, әҙерләнергә гел ризамын. Но үҙем беренселәй. И мындай дәрәжә яулауымны вообще не ожидала, урысча әйткәндә. Мин бик шат, бына бөгөн беҙҙең Асҡын ерендә Һылыуҡайҙың зональ һайлап алыу туры булды бит инде. Шуға үҙебеҙҙең һылыуҙарыбыҙҙы республика кимәленә күрһәтә алдык һәм киләсәктә лә инде үҙебеҙҙең ерлектә беҙҙең булған башҡорт ҡыҙҙары бар буласаҡ һәм беҙ бик актив ҡатнашсаҡбыҙ дип уйлайым инде. Киләһе һайлап алыу турҙары республикабыҙҙың күрше төбәктәрендә уҙасаҡ. 12-һе Екатеринбург, 13 сентябрь Пермь ҡалаһы. Икенсе этап финалға һайлап алыу туры Өфө ҡалаһында 7 ноябрь көнө уҙасаҡ. Һылыуҡай исеменә һәм тажға эйә булыусы исеме 3 декабрь Өфө ҡалаһында билдәләнәсәк. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл Һылыуҡайҙар төп приз автомобиль өсөн көс һунаша.